friend Meliane Bailea Jr., her parents Sylvia and Asa Bailea, her siblings, her family, in celebrating such an occasion as reaching her 60th birthday. On behalf of myself and the family that have hosted tonight, thank you once again. Also thanking all our representatives at the front table tonight, especially the members of the clergy. It is our pleasure to have hosted you tonight and wishing you all a Merry Christmas and a prosperous New Year. Maria Louie. Go, Louie. Go. Pagkailan tau tuai koloria tau whawhita i tau i kuna ko ini tau lea whakahare wa me tangata whaksame tau tui ka nei kai pau mai ai ki tau i kuna ko ini tau whawhita i ki ko kore penge koe whamanata te whuigesto ni ke whaia ki rā tau tua te tōna i ka wahi ma leisa hauno ke tahawalu fia mau pe lotu tai tutu whawhita i ki roi toa i mea katoa pe e koe tutu unia ai o toa ma tau tō koko e tau whituka ke a koe ni a me lawa sunu e se koe mea pe kuri e te tau tō ai e ki tau ma o kalaisi e tau koko tau whiwhia o katoa ma a koe ni kau i o whamaruano lau maari o rafion tau whakonde ki tala whai a postoro ko pawa. Taha potu, o kia e lau maari o e li, o kia e whakatau a taina, o kia e whiwhia. Na me ke ves na lau nai, e whae ane nai ni, whipai wa wha ves wha. Whiwhia ma pedi e ki, io kau toi aia, whiwhia i he ki. Whi lau maari e ni tau ki tuka whitaha. Tau whiwhia. Lau maari e toni a kalaisi. Tau whakita i lahi te ki, o hino i tau i kuna kātoa ngā koe ni. Ona ki te aru no mea ke. E te tō lahi ki mātu. Pai whina lau maari kou i o whini kau te whasiusiu ha tō no no te tau aru no ou. Kai te lau maari tō tōni a e me. Tau tō te mea re re tau aru moi. Tau whakapau i tau whanonga, o tau maa o karaisi ki tau ou. Tau ina mahi na tahai. Tau whakita i lahi ki te ki. A whāpere ke whakatau iwa, ke mahina o kau i kuna a koe ni. O tupe ke whakatau iwa ke mahina, a mei ka lama paro tita ka sere mai a mahe ua wha. Ke tau tomeni, tau whiawhia, tau mawapa, ke o kau i kuna a. Kai ka mea sisi, a tau tahana. O te tau kasisi, o te tau whamurua, ai tōna wā mana i kāra. Mahu inga pitu pēha tau iwa, whakatau. Tau whio te whai a koe ni. Whātai ni te nāwa hoko mai. Nate, tātare a hoko mai māro si isu whai a kira tau roi a koe ni. Tātare nā.
mea e na e lau maari o te te rea ke ko te rita. Kai ko whai te he a. O tamai ko wholofola koe mama, tamai ko wholofola koe tuhuru ke maoraka, tamai ko wholofola o auma ke whakonaki, o ko auma ki whakailohala, ya ko auma ki whakatontonu, ya ko ni ngahi e mau ui ke maoni. Tani nei ke tamai ke wholofola, e more ai mea katoa pete rangi, ya ko mamani, ta pe mea tuloa o tae naki. Tapi kai more hafo i tōpita, koe whoroforo mā au ni oni aho a whioni. Koe maulo tūi a he aho koe ni. Mā tūnga mau hene aho koe ni koe kaunanga koe ni. Ono maka mai ni ono tau taha o noki. Ho whorofora ke fufuia ono lotoi. Kumuni e ne moui kai whorofora. E koe whorofora, koe ia e mea kai iri ia. Mā ono ki lau mā hei. O whawhita i lahi atu ki o ahioi. O whamau atu i ko whaiwhikau. Pea mo mau awale minu. Pea mo mau to whai minu. Whai na ako i e. Ko te whakamanatu e te teki mau tō. A mau ina mea ko whai. Mea ko whawhita i ki ahioi. Tāpi ina i ki o whaiwhikau. Pea leo tō i whāmiri. Kaina tutua a kawa. Pea mo whāmiri ko tō petu a hene a ko i e. O kua whawhena i lahi ki hoasi. Koe maurea pēa whai, mālo fisu. E pōnga kia teki mau tōru, ai o whawhai i hawhi ona mai mau mo ui. Mau whamau atu i koe o mātua. Af, se te kasiri ria e o tū. Mau whawhena i lahi ki hawhi ona. Koe tāpe pina hona whāmiri. Koe tuke hoko hona whāmiri koha pētani. Ke lata mau piki ai. Ya ke ha mau te ai e ki o na ki whaamire. Mau whamau atu hi koe whahu. Mau whamau atu koe uhi koe whangamehikanga. Mau whawhetai atu hi koe whangatamai. E peo tua ke whawhahe tangata. O ki mau tōru kotoa te kāinga off. E aha koe ni e. Mau kau whataha pia po mau wholofola. Na whanganofnofa ki mau tōre koe ata koe ni. Koe mau mo'ui ke whawhetai te. Ke whakalani langi pe ai awhiona, kia ke hiki pe ai awhiona, ke maarunga taha, hatoi mea he maamani koe ni. Ma whamalo atu ki awhio e mau i kuna ako koe ni. Ma whawhei ho lau maari e maano ni, ke haere mai o whamalo maano. Awe ki mau tolu ki ho mau mawhei tūtata. Maloi ki mau tolu, la hoko ate e mau whodonga, mau pauia he mau whodonga, mau mao kalaiski he mau mo'ui. Mau mao e mo'ui ta e ngata. Nai kai ke mau e, koe koe mo'ui whakoloa taha i a maamani koe ni. Koe mao a kalaiski he mo'u. Pai tāpe kina hia ho ki kaunanga, ke puke e ne mo'ui e. Mga tūnga e mau hei me aho koe ni e. Mau whaamu ke ne hoka, koha whae, koha kaunanga ne rei. E mea ngau e a ki a whiona, e ne mo'ui e. Mau whafoki hake lā ki langi ka moi koloria e o ope i a taingata. E a taingata. Ka ka tāpua ki ai e ki, ko si isu ka laisi, e a moi o whalahi ai o tua koe tau tamai. Whio ki tū mau ka mono laumari e, maa mo maa o ni. Ko mau ho wha, i ho ki kaunanga, makereta. E me ke o mātua awha ka mo sirivia. Ko mo ki mau tōu koto pe, whai whekau. Ya mo ka whai whekau mo ma tō koto te kai ngā ofe a koe ni. O oa na ahiri kai whai te o tanga. Amen. Māroa pito, o whetai lahi ki egi, o whalahe ka mo tōre hua whakaraisi. Ka tawanke tātou ina ki mo tōre egi, ka wai kua iu, no, i mari e ki whakaraisi ko mo Māroa. Māroa kore te peke, ki nei ko koko nei pe, ko mo tō ke hoko aku, a tāpe ke hoko aku. Toi ke o mua e uma ai e a hoaka, o rea ki ka mole whakamai.
Punish
Speak about R&B. Especially when they get shot and goes out to all my year before he finds out the world.
now the mental bullet.